apotsi Bongo Sena atum dak kevang, kopi aim si vanglo? Bongo Sena pu alam ke ilitum kachini atum abang ningje kaselet thulo. Kachinine atum abang ke doma ave mata non anta chinine lang. Ako la itum ningjever atum aphansi tang ave ningje thabaret thulik thubom lang. Sa video ta do bo? A video ta do, a video hala nangli paklang det no. Paklang det no. Oh, lahelo, la. Laso video ke nelitum le kaselam kali lake, Bongo Sena atum si kaselam lo. Hala run chok tha upete la. Lahelo Bongo Sena. La ta do lake non lit, chiklo jon jon ni aphrang ne klang lo he. Eta lake ha 2000 aningkan pensi alam keklangbomlo. Lapen keklang ke, laso keseng ke, 1992 aningkan si keseng lake. Bongo Sena ke. Lapen alanglitum keklem kangtung ke West Bengal, Bangladesh, lapen North East India. North East India pulote Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Tripura, Aizawl, lapen itum Karbi Anglong kadokave anta. Bo, oi, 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 lahelo. Bang Bongo Sena kejoi, bugedi kehang. Dia ulah district kechehang alam. Sera atum lang nangpo non dak. Lapen a-president ke Jengkha si do. Non, All Assam All Assam a-president abang ke. Ta Karbi Anglong president abang ke dak Uttar Borbil si do. Kalang, Karbi Mukul Das. Anglong, Mukul Das. Mukul, Mukul. Mukul Das. Lapen Dalimbari abang ke Horidon Das lo he. Oh, Horidon Das, ha, Dalimbari abang ke. Guwahati abang pilone amen chinidunde, Shillong abang amen chinidunde, Kohima abang amen chinine, Dimapur ta amen chinine. Deta haladak anta do-et lo. Jowai ta dolo. Lapen Khanduli ta dolo. Hala Thong Nokbe pen Chomang arecho atum kithi kaselam pu adim Nartiang hadak ta dolo. Deta Bongali atum ta, Khasi atum ta chechinine laso alam ke. Tribal pina apo jo, amat kachini sungkrung, kachini derpik. Bo, Chomang atum ta tribal ke jo, tribal bomlo. Lasi latum ta kachini derpik hangja. Ari latum ke, ha, Andaman and Nicobar lapen Burma anta pu. Latum a-empire kaselam jo, kingdom abang kali. Hamrajyo abang, rajyo abang ta kali, hamrajyo si kaselamji pu, latum ke empire si kaselamji, kingdom kali pu jo alam abang ke. Lahelo lapen lake keklangcheng, nelitum kachiniduncheng ke pharo, ane, ningkan 2000 aningkan newspaper along keklang, Telegraph along klanglo, Sentinel along klanglo, lapen aphi Assam Tribune along ta klanglo, lapu keklang along along klang-olo. Lahelo alam abang ke. Bongo Sena. Bongo Sena. Ape selam nangliphan arjunang sa. Bongo Sena atum Bongo Bhumi kapinchong along Karbi Anglong Inglong aso mane tribal atum kacherapdun alam aphuthak ke kadokave non chinilo. Koson ilitum kachinidunlo abang ke ilitum arji dingklui pen autonomous state kehang along abang ke ilitum aphan nangketheng, nangkechok, nangkebeng. Dei? So-arlo aphan kachithu, ak ak ketheng, ko-an ne kacheneklo. Seta Bongo Sena atum Bongo Bhumi kapinchong along bang ha Bongo Bangladesh pen vangsi dak amena Bongo Bhumi kapinchong aphansi Uttar Borbil mate Karbi Anglong along bang nangkepachongsi latum amena adet kachehang. Bangladesh pen vangsi. Halaso along pi apotsi Assam government lapen non Karbi Anglong kachari a-CEM Tuliram Ronghang atum pi apotlo dodunjoi bisa. La kachinine apotlo dei, bang Bongo Sena atum ke repik, la aphrang abang ta chinilo, latum akhei ke reset pulo. Keret mane, kere pulote lake aphuat arlo kedo talo, lapen kachalak talo. Hala agyan kedo abang kali. Agyan abang avedet mene. Wisdom abang ave ta thek. Seta intelligence abang halatum do, lapu ya. La bang kadokave atum aphan peme nangpo abang kali halatum abang ke. Athema gyani kali, wisdom ave te, kadokave aphan peme nang, itum hadak chumprui lu nangne pu chipuji mati di. Non ke latum abang ke lapu kali, la tribal adet an ke cherai thip nang pusi latum abang ke klem. Lapen non ilitum ke pubom. Komatsi Bongo Sena lo. Bongo Sena neli ningje bomlo. Sena pu ke army pulo. Lake military abang kali. Military pulote labang ke ahile dopo jat dopo labang ke. Sena pu abang kali ahile ta avedetji labang ke. Ahile kedo ta dopo, kave ta dopo latum ne. Muthe la Bongo Bhumi adet kekim kacherapdun atum an ke ahena lo, lapu ya alam abang ke. Kacherapdun do non isi alam. Jam dia na isi alam. Howraghat, Bongali dopiklo, Bongo Sena dopiklo. Arnisi ta Tuliram Ronghang pulo. Latum Bongali pu an ke-ong ta itum Karbi pen nangchebong he. Seta Khasi atum abang ke itum pen nangchebong ke, pule. Naga atum ta itum pen nangchebong ke, pulo. Itum pu kipudam ke. Alangli Naga alam pupe, si Khasi alam pulo. Khasi atum abang ke lake tribal pinak itum ason amonit. Kamatha te itum ason. Kipele dam o-e, latum abang ke lajer so adet dochom. Parsi dam thekthe. Parsi dam thekthe. La non Meghalaya Khasi Hills dochomsi la-an ta melo akaprek ke nangne pu abang latum abang ke. La-an ingtanglo. La-an ta ingtangpiklo si itinlo. Lapu ya, amatsi latum abang ke ilitum atenglo. Lasi latum abang ke jerson ta hala kachebohong akam nangklem halatum abang ke. Ako ke itum ta kachuchurdun ta atum ta do. Itum ta son ta thaklo Karbi atum ta. Amethang ke itum akheti ta cheklem vangve ke di. Kalang. Wa, bombat bilun lang ke di. Kalang. Seta hala kachomang pen abang ke chithidun halatum abang ke. Hala Khasi atum ta pu amethang area ke bilun lang ta dolo mene halatum abang bote kheti abang ke klem bote ma. Seta hala ke bilun lang ta dolo mene halatum ta. Seta hala Karbi atum along nangchithidun halatum abang ta. La, mane kamatha dam pele o. Non ilitum Bongo Sena atum ke itum pen chebohong he pu ke, itum pen kachebohongji ke akam si avedet alangtum abang ke. Oh. Athema alangtum chini. Kachebohong pen, kachechok kachetheng pen, hile pen, kache-ap ke, lake un-elo pu halatum chini. Chini. Amatsi politics pen, election along, vote kipi pen kaperem, labang helo itum keklem nangji pu halatum chini. La amatsi itum pen chechok chetheng thepin ta bang Howraghat constituency isi ke Bongo Sena cherai thip. Di? Lapen hala kacherai thip chot kali. Bongo Sena hala dak kacherai arecho abangsi Ajit Dey si non ke ilitum Autonomous Council ta ahem phuthu. Lapu-an lo. Kachechokji akam avedetlo. Bang kechokche pinsi longloklo ke. Ahem phu cherai. Cherai thiplo ke ante. Yo. Ahem ari, ahem ari pulo. Ahem ari pulo ke. Oh. Ahem ari pu aning hanglo ke, sir? Oh, kalanglo. Ahem ari pu atenglo ke. Aning hanglo linglo ti. Aning hang aling abang klem longlo. Oh. Yo, lapu ya alam abang ke. Son thakthaksi hala Bihari atum ta itum nangkechokche. Bang kopili ke cherai-etlo ke, chechokji akam avelo. Chechokche pinsi bang cherai-etlo. Oh. Lahelo, lahelo. Ron namdepinlo ya? Ron namdepinlo. Ili ta namdepinlo. Ili ta ot-elo, habit ta lutlelo latum ke. Lutle pinsi bang ajakong pen nangklemlo. Kalanglo, jakong. Political. Political ajakong pen, vote kipi ajakong pen. Bang eklem ke, lapu ya. Lahelo lasi ako non mathadam su sinak dei. Itum non longri kep ta pijetpo ke di. Chechokche pin ke, kachechok ke matumlo. Ili ke ap ke, UPDS ke PLT atum si kache-ap le. Seta hala longri kep kelong ke bang keche atum ke ante. UPDS atum le kelong kali. KPLT atum le kelong kali. KNLF atum le kelong kali. Kelong ke bang keche atum si kelong. Kache-ap ke KNLF atum, KPLT atum, UPDS atum kache-ap ke. Karbi atum. Kithi ta Karbi atum. Seta kelong ke ha bang keche ke. Yo bang kere pensi klem bang ke. Election nanghaibomlo. Halatum abirudhe ke non BJP, Karbi a-BJP atum ta asap ta ningje haihelo. Klem ta haihelo. Lapen ke BJP tame Congress I ahut tame, Congress I atum ta than ta klem haihelo. Halatum abirudhe ke bang nang-ongbomlo, nangchangbomlo. Wa vote kipi abang nang ong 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 lo, anke halatum birudhe kethan klem haihedet. Lahelo alanglitum kehai lo. Longri kep ta bang chedamde pin. Hile imu ap-e pen. Kon ke pin. Kon ke pin pen. Abang lo bube pin. Avi ke phu, avi aphik bube pin pen. Alanglitum longlo. Ye, akam. Hala talks na damde he. Damde. Talks damde. Package ta, package ta en-e he bang. Package anta akam ave. Bang ala itum adet bang si cherai ti. Yo, lahelo. Kacharli dun ne bang. Non ako itum pudam tha. Barak Valley, Bongo Sena si hadak ke buihup lo. Barak Valley pulote Silchar, Hailakandi, Karimganj, hala helo. Haladak, bang halatum ke autonomous state ta hanghe di. Ilitum si kehang autonomous state di. Seta halatum si kelong kedon. Bang halatum aphan ke bang mini secretariat kimpi-et lo. Mini secretariat pulote mini state lo ke. Autonomous state lo ke. Bang long-et lo halatum abang ke. Haladak si itum Karbi lapen Khasi, Karbi lapen Dimasa atum anta nangpangrum ponji pu ke non ke. Itum mo arnisi ke. Non itum emek angden di lake cheplangji itum dun jokje daji hadak. Non ateng ke. Bongo Sena atum lo. Hadak si dun jokje daji. Bongo Sena atum lo. Kalang lo Bongo Sena along lo kedunji. Lapen Bongo Sena atum si ilitum aphan nanghahon po, nangchari po. Lasonsi kali lo he. Kali, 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 kali lo. So, Sarbananda Sonowal bodi. Chief Minister Sarbananda Sonowal ahut si lake klem. Lapen non kapetangdun ke Himanta Biswa Sarma ahut lo di. Alanglitum banghini ta Bongo Sena lo, hala Bongo Sena atum ateng ke. Oh. Sarbananda Sonowal ta kerapdun abang lo. Bongo Sena kekim along. Non Himanta Biswa Sarma ta Bongo Sena kekim along kerapdun abang. Ante hala Bongo Sena atum kalakha pon ke la banghini ta Bongo Sena saisil. Ya, lahelo alam kapele dam. Abang ke lason pina. Bongo Sena pu la hile otkrei. Lapu kali lake. Cholo sir, cholo. Pen ako nang-arjuthai nang sir. Non angdeng aprek nangthu nang Bongo Sena ke lake Karbi atum ta chini nangpo. Non isi alam ilitum si punai abang ke BJP along kedo-an atum ke lake pudai pulotang lake Bongo Sena pule. Kalang lo, latum ke ahok alam lo. Lake. Ili kiputot kali lo di. BJP la Congress, BJP along kedo atum an ke Bongo Sena lo lake. Laso alam itum rat atum, itum rat atum kopi apotlo, kopi apot si kelang. Ante kopi apotlo pudam lote, je hala longri kep kipi ke BJP lapen Congress atum an chekroidundet lo ke ante. Kalang. Congress atum ke chekroidundet ko. Chekroidunlo. Chekroidundet ason lo he. Hala itum Taralangso along kedo ta pulo ke ante. Oh, chekroidundet lo bodi. Pek nai pu ke ante. Pek nai pu si kep an ke ong-ong lo pusi. Oh, oh, si to bang ong-ong lo puchot ana. Pek nangne pu, pek nangne pu, pek ke. Pek ke, pek nangne pu ke ilitum na ke, APHLC ana. Lasi Congress ta BJP ta ejat ra la ke. Kalang. Athema amonit ta aphrang Congress atum si non BJP ke ante. Lapu lasi non Congress ingtang pulote la BJP atum ako kedun chengtang le lo ke ante. Bongo Sena ne manche ke Congress atum. Congress atum. 1967 ke total 450 family Bongo Sena ne manche Congress atum. Congress atum lake. Lake, 1951, 1952, 52, 1953. 53 bo ba? Oh, 1953. Ke lake Congress atum si ke lake. Congress atum lake. Bongo Sena ne man ke lake. Konat konat ta ha Bangladesh pen si ke ba? Bangladesh pen West Bengal pen. Oh. West Bengal pen na man lo he. Bangladesh pen ta vanlo. Kalang. Total family si 450 lo mati. Te 450 family atum si pini ke ilitum adet along nangcherai si pini bang Karbi Anglong Autonomous Council along si Deputy Secretary bang nangcherai lo. Kalang lo. Halaso nangcherai ke ilitum ahem aripo si bang nangcherai chula. Deputy Chairman, Deputy Secretary kali. Chairman chula. Isi pudam te sangrangtik lo. Kalang lo. Sangrangtik hala si pohon lo keron ke. Kalang lo. Hala si pulo. Bang itum aphan sang nangpi nangpi ta bang ning hang lo ke sir. Kalang lo. Kali ma? Kalang lo. Bang nangli pulo nang te puver alam mati. Bhate maro na bhate maro pu abidi lo. Kalang lo. Kali ma sir? Bhate maro na bhate maro. Bhate maro pulo ke. Halaso alam che si non nanglelo. Seta ilitum a-Karbi atum kopi apotsi non ta ningpung thekthedetlo. Je ilitum, itum adet along pensi bang Hemprek kehang. Bongo Bhumi kapinchong alongsi itum kacherapdun. Seta itum Karbi atum pini arni anta ilitum ajakong nangchijok. Ilitum kachesong anta itum aphan nangpatikuk duk anta itum ining pung thekthe ke lake. Kopi apot labangsi ilitum manghumeme pen ningduk meme. Lasi laso alam abang ke itum koson mesi itum rat aphan pachini nangpo sir, laso alam aphuthak. Te kopi apotsi itum chininedetlo non anta. Kopi apot tong chininedetlo ke ne ta pu thekthedetlo, anpar ke ili ke bang chininedetlo, chininedetlo. Itum ilitum akam ke than varet lahenlo, akam lo. Mo arnisi nangchinidunji pu la-an lo. Seta halaso apor akachini pulote, det ronglo lake. Mo api ke det ongpo. Hala, kopi lang English alam nangdo bola. Kopi mane pu laso det ronglo pulote. Too late pulo ma pu ha. Mane kalanglo, too late lo labang. Det onglo lake. Pulo ke cheplangji ke. Lasi laso alam abang ke ning chipi nangji kadokave ta. Lasi ako isi alam ingdeng angdeng hini nangthu nang. Non-tribal aphan CM Tuliram Ronghang ke eviction klemkle pusi Kheroni along isi foundation stone kele along alangli lamthe kejai pon. Nangtum nangning biri, lahai ba nangthan kap la nangtum kroiri, netum nangtum aphan eviction nangklemkle pusi alangli rat along, press alongsi alangli, media athengsi alangli kaningje. Non-tribal atum aphan. Hala Kheroni along. Seta Karbi atum, Karbi atum dak ha Assam along, lapilo kevangcheng Adivasi ke Karbi pusi bang history along tame bang pangdak-etlo. Seta pini arni latum aphan bang ke eviction hai. Seta non-tribal atum aphan eviction haihe ke lake kopi angtheklo lake sir. Kopi kamathalo, ba akhei kachinghon angtheklo ma, ma akhei kachinghon he angtheklo sir lake. Je, ne nangtum aphan nang eviction si, seta ne mena akhei aphan ne eviction di pu kopi aphan lo ta, kepale dam ke lake. Kopi aphan lo kepale dam sir lama. Eson abang ke hala Sixth Schedule ke kopi aphansi kebi ma, pen alangliphan kopi apotsi MAC pinchong ra, CEM kapinchonglo ma, Sixth Schedule pen, halaso alam abang alangli chinidetlo. NAC election haidetlo lasi ne CEM lo, lahenlo alangli chini la di. Seta alangliphan kapehai abang ke, tribal atum alongle an keraiji aphansi alangliphan kapehai. Kalang. Tribal atum aphan an alongle keraiji aphan, lapen government asakori an ta tribal atum aphan kapepi-etji aphansi alangliphan kapehai. Alangli ke chechininedet amat nonke hala keche atum avote pen pede hai un-elo pu abangsi jasemet matha thuronglo. Amat hala keche atum ha aning kepangsamji aphan doksi klemronglo. Tribal atum aphan ke lake pangsamsedet seta chok pulo ya alam abang ke. Athema hala BJP atum a leader atum anta bang tribal atum ha aning kedokde atum si kelang selet atum sai segen te. BJP atum ke. Athema alanglitum BJP atum ke tribal ST murdabad, SC murdabad pu, ta mane ST mane Scheduled Tribe pithi nang. Scheduled Caste pithi nang pusi alanglitum kehang atum pinak amat tidi. Amatsi alanglitum thu ke lake, alanglitum thu ke lake Karbi atum aphan inghon nangji pu abang ke pupelo lake. Amat hala ako inghon thudetlo te alangli election ta hai un-edet na pulo kamatha. Athema alanglitum, alangliphan ako election along ta rapdundedetpo ke. La kamatha amatsi la, lapu dak den ne CEM kemat longbomji ante la tribal atum aphan eviction varet labangsi keme thulo, anke bang nangchinipo, jo neke, ne methang tribal atum aphan ne chinghon he, nangtum aphan ne nangkanghon, tribal kali atum aphan nangkanghon, angthek kachepeklang, kangtung, lapu ya. Ana adet chepavir aphan. Oh, adet chepavirji aphan. Pen isi alam ako sir. Ilitum Sixth Schedule ateng pen ke non-tribal atum ke ilitum alongri along nangdodun longle. Thi-et ke. Latum longle ta nam longle, vote ta jok longle, election ta thur longle. Kachingthur asai kan ke ilitum inglongso aphansi bang nangpanong, pita nangpanong pilo si Sixth Schedule nangpilo, constitution itum aphan nangpilo. Ene eviction haihedet pen la jo. Political ajakong ke nangcheraidetlo. Atum. Ta labangso kedamtang apor ahut jongsi ilitum eviction det asonte non political ajakong ta alangtum nangcheraidundedet pulo. Kalang mate. Kali ma kotha. Halaso si eviction et asonte, nangpilut longledet asonte, kecheng pen amatsi. Sixth Schedule ateng pen, keche atum nangpilut longledet lapen eviction, nangkelut pen eviction dunphit, eviction dunphit. Le klem asonte nonke alanglitum aphan chopadokji akam avedetji ke ante. Kalang. Anke inglong aso atum aphansi rap aret longpo ke. Nonke long un-e, un-edet non nonke. Itum ke keduk longpo ke. Lasi labangso alam abang ilitum kadokave ta itum kopi pusi eviction haidet ma ke lake alanglitum political ajakong abang kachinine apot ma pusi. Ilitum political ajakong aron pen political ajakong kelong he. Laso chichininedet apot. Chinine apot. Lasi sita ilitum non Karbi Anglong APHLC pen jongsi haidet pulo tangte itum eviction asai bai klem nangkokpo. Ilitum bai klem nangkokpo lake. Ake lake. Sixth Schedule ateng nangji klempo. Constitution itum aphansi nangpilo. Kalang. Lake Bihari, Bengali, Muslim, Tangkhul, Nepali atum aphan le kiti kali kali. Ajahak atum pu le he. Nangtum ningje tong beret, arlo arlo pensi klem nangji le pu. Mo nangtum election chepahaidet apotsi nangtum klem nangji le pu le he. Ke 70 years ke, arlo arlo pen. Mane haihe tik ke, keche atum aphan, Bongali Bihari atum aphan ta nangtum aphan eviction se netum ke, pusi pubiak nangji pu le. Amat election chepahaidet non, anke lale, latum aphan phlung non, pu hedi. Lason kamatha, lapen keklem ke ningkan 70 damtanglo lake. Lason kese. Non Tuliram ta klem melo ke. Oh, kalang te. Jongsi arlo arlo pensi chepahaidet nanglang de Tuliram Ronghang atum ke arlo arlo pen hai-etlo ke. Klem non. Arlo melo le. Pule eviction haihe ke. Haihelo lake. Athema kopi pulo haihe. Athema latum chechak-etlo ke. Agreement do. Agreement do-etlo, chechak-etlo ilam election ahut. Lapen netum aphan vote nangpinon, nangtum kaike dak dolongver pu pu chechak-etlo. Anke non ke election haidet ke non phlungji pulote alanglitum chephere. Non phlung la phlung na. Haihedet ra, mo kevangthuji election abang remdet nang pulo. Remdet nang pulo. Lapusi, sonsi dambom dambom si ningkan 70 lo dam. Non ilitum APHLC atum ta, arlo pen ho pu amatsi di, chechakdundet, asonte hedi. Mo ilitum kephlungji pu ta, kadokave bisar lam, kadokave aphan phlungdet un-edet non. Di. Phlung-et un-edet lote, kopulo, ilitum ke ako election kerem lepo ke di. Lapu chemathapo ke di ilitum. Sita ilitum abang ke APHLC atum abang ke rem non hai non pu abang le itum abang ke. Netum abang phlung long nangji, lapen Karbi atum aphan an rai chot long nangji. Lahelo netum abang kamatha. Kalang, kalang sir. Lapen isi alam abang ke 70 years non kaprek non BJP det kalilo sir. 70 years angbong ke ASDC atum ta dolo de. Nangkok sir. ASDC atum ta hai-etlo. Itum ASDC pu arlo pen chiklem nai pusi itum aphan nangpulo. Congress atum ta ningkan 15 le aphrang hai-etlo de. Aphrang nai 1952 pensi Congress lo ti. Ako non la hala, aphi dam-et dam-et sita ASDC atum charita kita Congress lo ningkan 15. Kalang. Kopi pulo de klem klem kete. Klemkelo lake. Al aphrang kapachobei pen ke chokche ke mati chethan ling ta. Lake aron ta kali ison ke. Democracy along ke. A vote ke-endet amat la a vote kelong abang aphansi kethengji pu abang ke lake chokche mati lake. Chokche lo sir. Chokche lake aron, aron re alam lo lake. Democracy aron ke lapu kali. Nangtum election kehai ahut kehaiji aphan ta ahok alam than nangpo, pen mo haidet ta la la aphrang pen kaningje ta akam si klem nangpo. Lahen. Sita itum abang keparlin chun he. Non-tribal aphan eviction sesi, Karbi aphansi eviction. Angthek konat lo pulo tangte, dak Rongpangthir ke. Kalima? Rongpangthir. Ako non konat neli ta ako phlung bom bilang pu di arjulo. Kalang labang ke non lam notice lam. Ini phlung lo bom. Te phli pen throk an pu mati. Singhason area. Lapen ke pu Nagaland border, la-an ta tribal atum saisi lo he. Ajahak Muslim do he. Muslim atum abang ke phlung hai. Sita hala Bihari, Bengali, Nepali, tha Nepal pen kevang atum aphan abang phlung chu hai. Phlung hai he. Bangladesh pen vang atum aphan phlung hai he. Phlung hai he. Ha Bihar pen vang aphan phlung hai he. Bihar atum le alang ta amena det dolo mati. Bihar pen te, komat aphan lo pen te, pinchong pen te. Handa kedo atum aphansi pinchong. Lason athak itum aphan dak Karbi Anglong, Inglong aso aphansi itum aphan det nangpinchong lo pen te. Itum Inglong aso det lo ke lake. Kalang lang. Ako non eson alam, non matha thu dak hala Manipur kopilo ya plan. Oh. Manipur non appoint dolo ne pini. Manipur pilo ya plan. Amit Shah pulo, Hala arlo kedo atum aphan, nangtum ahile nangchipi non dei, pu amat puthot arni nangchipi ya. Are dak kedo atum ke itum Karbi Anglong kedo, arlo kedo atum aphan ke ningkan ko-an lone kachingki, kachingki talks kedo, kedo, kedo aphisi ahile nangpacha surrender. Lapen la aphisi MOS, MOU kechetok. La aphisi ahile ta kelong government atum ta. Non hala dak ke Amit Shah pulo, penap hile nangchipi non dei pu amat nangchipi ya. Ante lake kopilo, kopilo lake, ahile ta kimi saise. Army atum ahimi ahile, lapen police atum ahile saise. Ante kopulo lake. Komatsi, komat lo pido halatum pulo, je police atum arms a godown pensi pon pule hedi. Komantu, paklang he. Oh, komantu dong pon lone lake, itum chinidunde paklang na paklang klik. Record ma paklang klik. Record nang paklang klik, mantu lo kepon. Oh, yo. Lapu yo alam ma ke. Ako pon mene he. Lata la non kape-apji aphan, Kuki atum aphan kape-ap lokji aphansi lake hile ta kelodun lake. Kalang. Police atum, army atum si kelodunlo la, Amit Shah masi lake order ipisi kapelodunlo lake. Theklor alam lo, pupe La, la. Pupusi Manipuri atum hala mo? Oi, Manipuri hala, Manipuri ta kadokave Manipuri kali. Hala, Bishnupriya. Isi Bishnupriya atum abang jasemet. Bishnupriya. Halatum aphan ke bang ibi. Meitei pu amen e Meitei si klang baret he. Seta Meitei kadokave mate la keklem kalidet ke. Hala Senamahiyom pu atum ke halatum keklem dundedet ke. Lalo, lasi labangso alam aputhak ke latum chini nangji. Ilitum Karbi Anglong kachari atum ke Karbi akhei aphan ke inglong akhei, Karbi pen chinglong inglong akhei atum aphan ke eviction asai ta klem hai, lapen kopine bidi langno asai ta alangtum klemdet hai. Seta keche aso pen chinglong Bongo Sena atum aphan ke pini arni ta free of cost, ekdom rengdok rengni padolong. Dolong si bang dak pensi bang meeting dolo, dak pensi bang Hemprek kehang asai ta klemlo ha Bangladesh pen vangsi. Seta Bangladeshi aphan arplung nangji pu alam abang ke CM Tuliram Ronghang ta pini arni ta lamthe seta rat along alangli chepaklang ahi. Lasi nelitum ahin pen abang ke Bongo Sena aphan ka-support atum an aphan ke ilitum APHLC pen abang ke condemn lo. Kalang lo. La itum condemn pamelo. Ako methang ke chini melo, netum Bongo Sena lo pu hedi. Netum an Bongo Sena si nangpinchongdetlo, nang-endetlo pu hedi, alanglitum chini nangpo. Alanglitum aning hang mele kedun kali bene. Seta hedi alanglitum an Bongo Sena pusi papinchongdetlo, endetlo, kapinchong chot kali endetlo. Bebohar detlo, use detlo, lapu ye. Lalo. Si ako damthu nang. La aphrang itum pudam si nang hala, non peace meeting dolo. Meeting sa le kota, ha? Leji. Acha. Oh. Hala le en thuro nang la. Non te non ba enam thu nang. Border pen, border lapen, oh, border alam lo he. Border puke Meghalaya lapen Nagaland det kali pusi neli pining me topic along paklanglo. Nagaon, Golaghat, Morigaon lapen Hojai, Lumding anta Karbi Anglong a-border lo. Te border de, border along de le kekon kali, longle kekon ke Uttar Borbil along keche aso atum kedo nangkeche longle, Kheroni along nangkedo nangkeche longle, Bokajan along nangkeche longle, Langpher along nangkeche longle, lapen Dalimbari an nangkeche longle anta lata itum alongle kekonlo. Kalima. Kalang la. Sixth Schedule ateng pulo tangte alangtum nangdo longle. Illegal lo mati. Kalang la. Illegal nangkedolo pulo tangte border along aja le itum kekon kalilo. Dak non Uttar Borbil along, PGR, VGR alongle Bangladesh pen kevang Bongo Sena atum nangcherai thip, dak pensi political arai nangcherai det pulo tangte itum alongle kekonlo kelo. Kalang la. Ilitum jongsi labangso alongle itum pekpek pu asonte, pipik pu asonte itum dak keche aso atum dak Bongo Sena atum dak jakong chelongle det ke. Oh, oh. Lason dak dak si hala Bihar along kalau bo. Bihar along dak kala ala no pila apor, Kheroni. No, Kheroni. Lapen Kheroni ta lata bang si cherai thiplo bang, popular kekonlo, itum alongle si kekonlo. Kekonlo kente. Hala pu anak kahelo ta dam kamelo dak Diphu mata lo. Diphu along ta lo kente. Diphu. Ta seta ilitum a-Karbi atum pu pola ning chithe chithe laso alam nangle chini ta sa. Lahelo itum aning chithe no la, Nagaon district pen ta bang cherai-etlo. Himanta Biswa Sarma anta nangcheraidunlo. 1400 bigha. 1400 bigha si Himanta Biswa Sarma kecherailo. Hala ke Karbi atum aphrang pen ke-enbom aron ateng pen kelongtang apatta longle saise lo hala ke. Hala ke bang apatta ta cancel pilaplo Karbi atum ke apatta ke bang Himanta Biswa Sarma cheraidetlo. Pijush Hazarika ta ha Dalimbari anatthu bang Karbi atum apatta an cancel lap man cheraidetlo. Seta ilitum jok ta aning chithe labang ke. Chithe. Amane hala Bongo Sena atum le aning nangpi thithe te thi ingtung te thi thekthe pa bang. Itum bang di kacheplang he. Bongo Sena RSS atum aning nangpi thi nai. La-ansi aning thi thek lang ya. An methang aning thi thekthe. Lapu itum kacheplang tho bang ke. Lasi non border anatthu arnisi Peace Committee atum meeting dolo, amat kacheperai abang ke. Kacheperai tho abang ke, pini pen ke itum chedam chevang nangnelo. Alam abang ingnek ta ingnek thu me Peace Committee kacheperai a resolution ke-en. Pini pen ke chedam chevang nangnelo. Ko Peace Committee, peace ta do nangne pe. Oi, lason a Peace Committee ka, Peace Committee si lake pi thu dak nai lake. Dissolve det nangpo. Dissolve det nangpo ke un-elo alanglitum. Chedam chevang nangnelo pu amat atumi heta, atumi lone pini ta monit kephlung pupo komat ne atum. Hala da. Amat hang jojo det pupo pini ta. Koson an abisar lone. Hala Tadolangso malo pini. Lasonsi dobompo, anke non itum kaphere meme ke, non amat baru chedam chevangvedet lo he. Hala dak netum aphan pulo. Itum inut BJP amonit si pulo, komat ne Ingti. BJP amonit si pulo je, jongsi nangtum APHLC atum ning kangsam vandet te, nangtum APHLC polling station a committee, lapen ke MAC constituency a committee, lapen central leaders atum aphan anta tengkhengji pusi keputhu. Lapu ya. Amatsi nelitum ta peace do nangji, peace vanlo pu abang ke APHLC atum ta ningje haihedet lo arnisi. Neta ningjedetji mene tema, ason ason ta lang nangkok seta netum ke peace kevan nangji pu abangsi netum ke puthiplo. La non itum kaphere meme kacherai, kachere nangji abang lapu helo. Non neli kaningje kangtung, kachere nangji abang ke. Je netum administration atum keklem. Kopine kachechok kachetheng lason pine dolo pulote, curfew bilote, ingsamri titi, chedam chevangve titi. Anke la chedam chevangve ahutsi, kachingkino atum, durbitokari pulone pilone atum. Third force atum. Konatne hem me nangkeipo, konatne komatne aphan pithipo, konatne theng lam, theng oi oipo, lason nangklemji ti amahang kiphung her apakpo. Ajo ba arni angsam, bai throksi bai nerkep alongsi jasemet keklem titi. Lasi netum curfew bilote, konat ma curfew kebi, dak ante police lapen army si tovar along papijui phunji, patrolling doji. Non kaphere meme abang ke, Khanduli bethe, Mukoilum bethe, anta police theklokle. Alanglitum patrolling selamle. Patrolling selamledet apot, komatne kachingkino atum, third force atum, Karbi aphan pithi ta thek, kalite Chomang aphan pithi ta thek, Karbi ahem me kai ta thek, Chomang ahem me kai ta thek. Anke kekroiji abang, kekoiji abang ke, Chomang atum, kalite Karbi atum pusi koiji, akoi kepiji. Anke ako Chomang pen Karbi ako pachechoklepo. Lapu jo keklemleji ke. Lasi non kachere nangji, lasi mohet ta neli DC aphan nangpulo, la police atum patrolling, patrolling pulo la tovar bethe papijui titi hedi, ajo anerlo hedi. Kijui kalilo he, tovar bethe papedam titi, hile pape-ot peme pemepo, lason keklem titi. Pelangcharpo titi. Hile pen lapen ako kopilone te loten ke neppo titi. Komatne jongsi pine ning hakyak loten nepchekpo ha, police thana beng damthot, lasonsi kevivi netum ke. Anke non ke lason klemkledet. Lapusi hala Mukoilum bethe, Khanduli bethe kedo a-Karbi atum ke la cherevik nangji. Lapen ilitum an ta chere nangji. Mo jongsi komane a-Karbi aphan pithi, komane achomang aphan pithi, komane a-Karbi ahem me kei, komane achomang ahem me kei pulote ilitum chini nangji, lake third force atum. Karbi ta kali, chomang ta kali. Bang kaprek lake Bongo Sena RSS atumsi keklem pura chinivek nangji lake. Kalite Assam Police ma ta klem ta thek. Thangta pu thekthek lake. Assam Police pule kachikin nangkanghon varet kali itum aphan ke. Lalo sir. Pen non isi alam neli kipu-i mang labangso border alam pudampo. Socheng Dhenta constituency arlo 30 kilometer Karbi Anglong, Nagaon district pen nanglo, Nagaon district atum nanglo, elo. Lake more than 30, 40 years asoselo. Seta pini arni Karbi atum aning pung abang ave, aning thi abang ave, pini arni ta aning thi abang ave na. 30 kilometer nangchok pulote nangli ko-an alongle lo kethe matha. Athe pigi. 30 kilometer ti. La border pen pu pekeng sa si 30 kilometer ke mati. Kalang. Lapu natu ta ding-olang, pu natu ta ding-olang mati. Okay. Longle ke bang cherai lap lo. Seta labangso alam aputhak ke Karbi Anglong a social organization ta aning thi haihe. Thithe. Aning pu haihe, kopi apot ante labang. Pu ye kali ningje ta ningje haihe pu abang. Kopi apot aning thi haihe tete. Non, Himanta Biswa Sarma 1400 bighas endet ta jok ta pupe ke ante. Pupe aning ta pu mane. KSA atum ta pupe ne. Pupe. JACAS atum ta pupe. Oh. ASDC ta pupe pu. Pupe lo. Congress pen BJP thu lake pupe theklong lo latum abang ke. Angthek lagi lake ta nangli hala, kopilo hala, Salna na, kopilo Langkhang nam Balijuri. Balijuri ke Nagaon district pensi school nangkim tanglo. Te Karbi Anglong social organization atum aning pi pulo thithedet. Kopi pulo dak, Nagaon district pen dak pulo, school nangkim tang pi pulo aning thithedet ke. Eh? Kalang la. Council pen aning thi ta mele. Oh. Lasi Karbi Anglong atum ke, Karbi atum masi inglong aso pen kachechok aning kehang pu lahai long theke. Kali ma sir? Kalang. Inglong aso pen chephong chot nai. Inglong aso atum chelang ne chot nai pusi alangtum kamatha. Kalang. Seta inglong aso atum le pini jakong nangchi kali. Inglong aso atum a-right do pusi itum along dora pen nai pusi Sixth Schedule itum aphan nangpi ke lake. Karbi aphan de Sixth Schedule nangpi kali. Labangso alam le chini nai sir. Lasi nangli labangso alam abang ke non nangli kipu nai abang ke lahelo sir. 30 kilometer Nagaon district atum Karbi Anglong nanglut choklo. Ante labangso nanglut chokpet ke kopi apotsi ilitum a-Karbi Anglong a-CEM, EM, MP, MLA atum ta ingsam irilo labangso alam nangli rat nangpaklar sir. Lake neli kapeklar chot kali, lake jok ta peklar nangpo ti la neli. Kali latum paklar, paklar saja lo ke. Paklar ke si bang pini ante ingsam irilo ke te. A-record ta ilitum along ke avedet ke ho, chethan ning ta hala, rat atum nangthan apotsi itum kachini ke mati di. A-record ke government alongsi do, council alongsi do ke alanglitum si kapeklang nangji. Aya non hang nangthu le te nangpithu thedet tahai lo. Council pen ta. Amat bang hala keche atum ke enlong bin lo. Anke non abang ke ilitum hadak, ilitum ta, kami ses ilitum damlo. Karbi Anglong pen Nagaon district a-border kolot lone lo ta bangthek dolang. Bangthek thekthek. Lapu ne Nagaon district, lapu ne Karbi Anglong non ta bangthek thekthek lang yo. De boson ante lake ante. Komatlo kechok thek ante. Non isi ilitum aphan pu do, J I Kathar ke border alam kaningje dam chokche pusi alangli, penang an atum ningjelo. Pulo tangte kechok atum pi pulo klem tangte ke ante. Labangso alam nangli lam, alam, kalang lo border alam, Ansi la, Khanduli. Khanduli, ansi nangli la, Mokoilo pilo, Mokoilum. Mokoilum along hala, itum border alam kaningje dam alam chokche pusi pu mati di. Oh, komatlo pu? Lake ASDC kali, non BJP spokesperson hai. Oh. BJP spokesperson Teron Sangho hai si kaningje. Oh, lake, la alangli kaningje alam ke, thakdun oi det si keme pu lake alangli ke ningje thapare di pi kali kalang de ningje. Mentally ta asap break det. Puno dak lason abang ke puno dak he. Seta alangli kali kalang si ningjepo alangli kan. Kethakdunji akam ave pu lasi neli dojoi bomlo labang ke. Thakthe ta seme pudi. Thakthe ta seme lo la. To cholo ante. Non abang ke damthu nang sir. Diphu railway station along. Ari kedo non-tribal aphan Council CEM Tuliram Ronghang akehai non puan ta eviction klem haihedet kopi apotlo sir? Konat ha? La railway station ari. Railway station anta eviction haihedet. Notice kipilo. Railway ahin department pen ta notice pilo seta Tuliram Ronghang si khangche. Ya, railway department si kachoningrilo. Eviction non pu. Amat council atum eviction haihedet non anta. Ajir dinglo chuning pen lo. Ningkan isi lo. Ningkan isi lo. Amat kopi apotlo kente. Hala railway line ta papetheji pulo he. Amat railway line ta papethe no dak lo non. Bang Bongo Sena atum cherai thip. Nelo, langdamlo, Karbi Anglong rat atum ta nangchomunthi kamelo, je Tuliram Ronghang akehai ke Karbi akhei aphan le keklem kali, lapen Karbi akhei aphan le kachinghon kali, alangli ke Karbi akhei aphan kachinek, lapen Karbi akhei aphan kachipilo kajinso ave. Lapen isi alam sir aphan neli ningje pak, la arjuingtung nang sir aphan. Song throk atum 1000 crore package ke komatlo kelong ke Komol Joy. MK Traders. Lapen RK Traders atum si labangso 1000 crore ke alangtum chethakdaklo. Ite labangso tangka komat aphan nangpanong pi ke ha central along nangthan. Nangthanlo. Sala ke tribal atum si nangpanonglo. Ente. Komol Jain ke tribal kali bo. Kali. Lapen komat trader pulo. RK Traders ta kali. RK Traders ta Karbi Hanuman kali. Bhandar ta kali. Hanuman Bhandar ta kali. Lapen hala Glass Corner ta kali. Glass Corner ta kali. Latum ke tribal kalidet ke, abinong ke latum ke contract ta longledetji ke. Latum aphan contract pi aniyom a rule ave ke, lake. Lasi amen kapanong ke tribal atum aphanlo, kecho ke tribal kali atum si cho titi lake. Kaita lapulo, hala school master ke appointment anta lapulo ke ante. Pen isi alam. Lapusi ilitum ke dukbomlo. Kachinine ta itum abang ke dothobomlo. Duk-olo te kitap ta chenam un-e. Kachethanji ta kacharliji ta apor ave. Keduk atum ke lapu. Athema pini kopilo ma kechopo, penap kopilo ma kechopo, lasi alanglitum, la keduk atum kamatha nang. Lapusi alanglitum, laheihui kamathaji apor ave. La apor kapavedet ra, kapamatha longledet ra, kapachininedetji aphansi, ilitum Karbi lapen Inglong arat atum aphan ke sakori ta pipe, lapen contract ta pipe, kapidukji aphan loklo latum ke. Lapen non kejut si kami pangan kapi bang lapulo ho. Kedamtang February 28 along APHLC ahin pen West Karbi Anglong Autonomous State a movement itum mass rally itum padolo. Halabangso mass rally along Autonomous State, Autonomous State ke koda lapu tok ke lake Indian Constitution alongsi Article 244A hadak ketok ang dolo. Laso kachehang along Tuliram Ronghang kejapon a leadership, ilitum Karbi aphan so-ar atum aphan ketheng kechok pulo tangte Tuliram Ronghang akehai ta Autonomous State ke lake nangne pu theklo bo lake. Kalanglo. Kali ba, cha? Ne kangni athai le thik chok anta chok pulo ya. Autonomous State ke nangne lo. Autonomous State ke nangne pulo. Seta Bongo Sena atum autonomous alangtum alongri kachehang along abang ke Tuliram Ronghang ke police ta toidun haihe. Police. Arrest ta haihe. Kehaijilang kalilo ti deputy chairman si pekthukoklo ti. Ante lahelo Autonomous State nangvanpi abang. Lahelo hemprek nangvanpi abang. Lasi rat atum abang chini nangji sir. Lasi ilitum kadokave pen nangtum kopine karju nangji do pulo tangte labangso live along nangtum nang-arjudunde ta chok, ilitum asar dolo, alangli pen ilitum lamklar nangpapipon nang, nangtum jongsi kopine karju dolang pulo tangte, nelitum anpar ke nelitum kiripo, labang ribre aphrang. Nangtum jongsi karju kangtung do, ba kachini kangtung dolang pulo tangte nelitum aphan arju tame. Lasi isi alam abang ke ningje nangkokpo. 1969 kopi pusi hemprek itum dengdundelo autonomous state. Labangso alam nangthek pen chedam nangkokpo. Athe pan isi Chinthong along neli mena dhorom alam kaningje apotsi RSS, BJP atum aning kipung kachepaklang. Halabangso BJP a-leaders atum nangning nangtodun chom pen aning kipung nangchepaklangdun. Pi pisi dak dhorom alam ningjeretlo, pisi dhorom alam dak paningjeretlo pusi alanglitum aning kipung inut banghini along kachepaklang asonsi ilitum aphan itum theklong. Lasi lahai a-leaders atum aphan ilitum pachini nangkok-i abangke non nangve ilitum asar dolo. 1969 ke Christian a-leader atumsi hemprek kehang pusi halaso pulo sir. Christian a-leader atumsi hemprek kehang pulo di. Seta a-Karbi atum Christian kali atum ke non Hindu si chetoklo, Karbi atum aron barim noi pusi non ta klangdaklo. Lake neli kipu alam kali. Ilitum asar kipu alam kali. Lake Census of India pensi kapangdak alam lake. Ilitum asar J I Kathar le kapangdak kali, Borsing Rongphar akhei le kapangdak kali, Borsing Rongphar akhei ta, Census of India along pensi alangli ta ketheklong, labangso kalakha ketheklong pensi alangli paklanglo. 1969, 71 or 1991 aningkan Karbi atum 5,84,000 a-Karbi atum hadaksi Hindu chemandundetlo. Ante aron barim konatlo? Komatlo kapinchong, komatlo keklem ente? Labangso alam chinilo mante. Census ateng ke aron barim ave. Ave, lake. Lake. Jokta census jokta netum ke aron barim pu alanglitum chipudunde, Hindu pu chipudunlap. Oh, kalang. Laso Hindu chipudunlap ajoksi non chithak ledam thurok kue. Ding chule nangnak ko jok. Manipur along ke, Manipuri atum ke, netum ke, inglong aso kali pusi alangtum chipu ke te, aphrang ke. Hindu chetokdun pulo ke te. Kalang lo, Hindu chetok. Hindu chetokdunlo, OBC pamanlo. Scheduled caste manlo, amat atum aphan inglong aso ajakong pen nangpavedetlo ke te. Kali ma? Laso inglong aso non netum ta inglong aso pu kachipuji pu aphansi alangtum Scheduled Tribe man ST kachehanglo. Laso kachehang alongsi Naga lapen Kuki atum ke kroikre, athe latum ke Scheduled Caste ke kosonsi latum ST kemanpo pu abang nangkoklo. Aron lo ke te. Kalang lo. Athe latum Hindu si chetok. Lasi isi alam abangke non la, Hindu pu chetok lote. Oh. Hala chinidam nangji ilitum hedi. Oh. Hindu pu chetok lote nangli Brahmin pu a-class along, a-sreni angdeng along dodun nangpo. Kalite Kshatriya pu angdeng along dodun nangpo. Kalite Vaishya pu angdeng along dodun nangpo. Kalite Shudra angdeng along dodun nangpo. Lapu laso alam abang, Karbi atum chini nang la. Non itum aphan ke jong hili Hindu pu chipu sita, itum aphan ke Bamun angdeng ke nangbibe. Kshatriya ta nangbibelo. Neli po ta Hindu mandun-etlo. Seta neli po aphan ta netum Ingti Kathar, Kathar sarpo ahin asor aphan ta netum aphan Brahmin pu nangpupe. Sekarkli atum Brahmin pu netum aphan nangpupe. Netum aphan Medhi pusi nangpu. Medhi ke Shudra lake. Shudra ke akangdei neilo. Lasi non Karbi atum Hindu pu kachipudun pulo tangte, alanglitum akangdei nei a-class lo ke dodun nangpo. Latum ke theklor alam lo lake. Lale ke lake nele ke koi ke tui ke pu nangji pu ta kalilo lake. Lasi non ne ke karjulong an ke Hindu pu kachetokdun atum an ajahak atum an ke dak athak ke amethang akur pachetok longbom, pachehang longbom. Seta halatum a-register along ke Das pusi ketok do. Dei. Ako netum Ingti inut do. Halapu, Rongkhang anatthu, West anatthu, Rongkhang kali. West anatthu Ingti amonit do. Halaso amonit Hindu dunjuilo. Amat alangli Das pusi kachetok. Alangliphan Das pusi kapi pu, pachetok toi. Alangli ta chetokdundetlo. Anke Das pu ke matlo. Alangli kipu ke Das pu ke lake, Bhagwanor Das pu. Bhagwan atum asakor pu lake, Bhagwan le Arnam, kosonte lata Arnam asakor pu ke mesenji he. Seta Bhagwan ke Arnam ta kali thudet. Hala, Shankardev kipu ateng ke, Manu Matri Bhagwan pu le pu. Isor pu kali, Isor pen Bhagwan ke akaprek lang. Kaprek. Lasi Isor kali lake. Lasi Isor asakor ke lake me, lake chokji. Ne mata Isor asakor lo. Baka ne ke chelot ne chelot ne lang mene. Isor asakor abang ke Arnam binong asakor abang ke lake ingthir-et ta ingthir-etji mesen di. Neli ke son ke mesen abang leader mati di. Lasi neli abang ke la, ba nangli seta ilitum ke Isor asakor kalidetji mene. Seta ilitum abang ke Bhagwan asakor abang kalang. Bhagwan ke monit chot ke lake. Lasi Karbi atum jongsi Hindu pu chetokdun lote lake akangdei nei lo dum akhei lo kacheplangdun nai. Lapen isi alam neli arjuna. Chinthong along neli lam thanbom ahut lam thandet, lam thanbom si hala RSS Bongo Sena atum kaningje tangho. Kopisi so arleng aphan lam pathan arlo. La aron, dhorom alam. Lasi non APHLC along atum tame chere nai, Bongo Sena RSS atum chere pikning. Athe Bongo Sena atum ke Karbi ta Bongo Sena do puke lake 2016 along jate angthek lang dak dei. Ne dolo. RSS angthek langlo. Tuliram Ronghang amat RSS a-meeting alongsi dodun. Lake with documents neli paklang thek. Non Karbi Anglong Diphu pen kehaidun IMAC Johnny Timung ta RSS. Lata with the proof do. Nangpaklang nai, nelitum nangpaklangdetpo. Ante Tuliram Ronghang RSS aphansi keklem ma, Karbi aphansi keklem ma, labang rat aphan lam klasi pihai nangpo. Lapen Johnny Timung akehai sitame rat aphan paklang hai nangpo je RSS aphansi kam keklem ma, Karbi akhei aphan inglong aso akhei aphansi kam keklem ma, labang lam klasi pihai nangpo nelitum. Ahokpet pulote. Ako hala RSS aphansi keklem pulo tangte, Karbi an atum aphan akur kangdei nei along kebiji aphansi klem kangdei nei aphansi klem. Atum abang ke Karbi atum aphan ana sudro kecek nei pojan. Kalang. Seta Karbi atum ke sudro kali lake. Sudro kali itum. Karbi atum ke khei kangthim. Ako lake hedi. Laso alam abang ke la Sixth Schedule kaselam ike dak mata duk. Hala Sixth Schedule Constituent Assembly debates along, book number 4 along, page 1027 along, 1027 along. Hala dak ketok do, lake Hindu kalidet atum aphansi, Hindu kalidet atum aphansi Sixth Schedule ke kaselampik pu hala ketok do. La alam ke. Athema Hindu le kecheplangdun lote Shudra cheplangdundetpo ke. Anke lake ka-order ta Krishna si ka-order. Krishna alam ke Hindu atum aphan kroi nangkoklo. Kalang, sir. Lasi kadokave ta chininei, pini apor ta dolo sir aphan ta chiningrilo, pini labangso apor lo alanglitum aphan nangpadodun thek apot ta nelitum. Lasi kadokave aphan alangliphan isi a-message papinei abang ke lalo, higher secondary kepass atum. Higher secondary kepass atum do-olo. Result pining ke me-o-e pusi pu. Seta Karbi Anglong Karbi atum lapen tribe atum anta tribal atum anta pass dun-o. Lapusi lake pass dun atum aphan an nelitum congratulation pilo APHLC pen. Ning aronglo. Lapen alanglitum ta ako athak a-class kaporhidun pe, kape-ong thuji, kape-bat thuji aphansi alanglitum bor-i thunei. Lapen ajahak atum pass det lote ako class dunpo, college dunpo matha thukrang titi. Matha krang nanglo. College kedun kecheng arni pen amatsi la ilitum student atum anke matha peme pensi lo porhi nangpo. Lapen hala ke-undundedet atum. Alanglitum aning kilu kali. Halatum athik thete ahem an cholongle mene ajahak ke. Ajahak ke kitap namlongledetlo mene. Ajahak ke hostel dodun longledetlo mene. Hem ta lo kaporhiji aphan electric ta avedetlo mene. Ingtingkuklo mene. Hem arve livaretlo mene. Lasi alanglitum ke fail chot ana. Lapusi alanglitum aning chibi nang, chipibi nangne, ako bor-i thunang, ako alanglitum ta kepass thuji aphan, moning kepass vekji alanglitum. Pensi alam abang ke sir, non Assam government pangdaklo, class 10 ma matric exam ke avelo pu, lapuson alam ta. Matric exam avelo pusi pu, lake ade ning dono jin. Aphrang mena matric exam alam si itum kadokave ta matriculate ma pusi kacharjuju. Kadokave ta matriculate pulote amen anong ta do titi. Anke non ke matric examination ke Assam ke pavedetpo pusi pu. Higher secondary si dochotpo pu. Lahelo je lake ning oi meme lasi matric kapo kepass kangtung atum an ke Nagaland kalite, Meghalaya porhedun rong le tiklo. Si chorolo sir, pini apor nangchipidun thek apot. Lasi kadokave aphanta kachiningri abang ke nanglitum atok ano sitame BJP lapen RSS Bongo Sena atum kacherapdun abang ke itum ington nangpo. Nangli jongsi BJP membership keman, nangli jongsi Congress membership keman, nangli jongsi CPIML membership keman pulo tangte nangli inut Bongo Sena pule si pudet ta choklo. Labang ke nangtum ning chipi tame, neli Bongo Sena kali, neli BJP pu lake nanglitum chematha ri noi lake. Nangli inut Bongo Sena pule nang chematha noi. BJP si Bongo Sena aphan kerapdunlo le, lo kamati anke BJP kedunlo te Bongo Sena aphan kerapdunlo. Lasi kadokave ta pini pen ke BJP pen che-opo. Nangli BJP pen ke che-olo pulote Bongo Sena pen ta nangli kejok. Labang le nangtum. Congress le dun ta por thaklo. Oh, CPIML dun ta isi lo. Kalanglo. CPIML along nangtum dunbom seta nangtum Bongo Sena lo. Bongo Sena kali kalang Uttar Bhumi along nangtum theklong dak along thek ta. Komatlo te kepangreng gente. Congress BJP atum si pangreng kali ma kalang ke. Komatlo sakori kipi Bongo Sena atum aphan. Komatlo contract kipi. Congress BJP atum si Bongo Sena aphan sakori kipi. Longle komatlo kepek. Congress BJP atum si longle kepek. Lasi BJP Congress pen nangtum che-o ra, Bongo Sena pen nangtum chepajok. Mo arnisi Karbi akhei aphan isi mesen nangtheklangji. Si kadokave aphan chorolo, lapen itum sir aphan chorolo, la-an apor nangpidun thek apot, pini nangtum, nelitum labangso talk show kelang. Karbi Anglong pen angtan kedo ha kachongdat atum ma atum ta labangso talk show nangtum share ji aphan si nelitum neli ahin pen tame alangtum aphan choningri ponlo. Lasi pini nangve alangli sir aphan choro, la-an apor nangpidun thek apot, la-an pensi nelitum pini nangve talk show ke ri cheklo, kardom. Kardom.